RVA Jinghpaw laman hpe kam kata la nga ai nu wa hpunau ni yawng e, chyeju hte hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni gaw, The Heart of God to Forgive, Karai Kasang a salum gaw, anhte a mara ni hpe raw kau ya na matu re, ngu ai lam hpe jawm myit aru akyu hpyi na matu tsaw shaga nngai. Karai Kasang a mara dat ya ai gaw, anhte ra ai daram jaw ya nga ai. Ndai ga baw hte seng ai chyum mungga madung hpe mada yu ga. Yawhan a shangun ai laika 1, daw kaba 1, kaji 9. Anhte a yubak mara hpe anhte madun nyem ga yang gaw, anhte a yubak mara hpe raw dat kau ya na hte, nding nmang ai nlang hte hta na, anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw shut-pyi mara hpe grai n chyu n dawng ai, hpa majaw nga yang, dai gaw anhte hpe mung, kaga masha ni hpe mung, hten za shangun nga ai grau nna, Karai Kasang hte anhte a lapran na shada tsawra hkuhkau ai lam hpe dang di kau ya ai majaw rai nga ai. Dai hkuhkau matut mahkai ai hpe bai mawoi la na matu, Wa Karai Kasang gaw shi a Kasha Yesu hpe anhte hpang de shangun dat nna, dai shut-pyi mara a manu jahpu hpe wa kau shangun sai. Anhte ya sha sha shut-pyi mara de du mat wa ai rai tim, shi anhte hpe tutnawng tsawra nga ai majaw, anhte myit malai nna, shi hpang de kayin wa ai hte rau, dai mara ni hpe raw dat ya nga ai. Anhte myit malai nna mara dat ya na matu hpyi nem ai hpan e pyi, shut-pyi mara a n kaja ai akyu ni hpe gaw anhte naw dum hkam sha nga na re. Rai tim, dai ni kaw na langai mi mung, Karai Kasang hte anhte a lapran na hkuhkau matut mahkai ai hpe dingbai dingna jaw ya lu ai n rai. Hpa majaw nga yang, Madu Yesu gaw tsaw dik manu ngu ai shi a asak hpe jaw ya sai majaw rai nga ai. Dai hpe Roma daw kaba 8 kaji 33 kaw nna 39 hta kasa Pawlu tsun da ai. Karai Kasang a lata la ai ni hpe kadai wa mi mara shangun lu na a ta? Karai Kasang gaw dinghpring shangun ai wa rai nga ai. Dawdan galu ai wa gaw kadai wa mi rai nga a ta? Rai sa, si mat ai ni kaw na ahkrung sharawt la ai hkrum nhtawm, Karai Kasang a hkara lata e rai nga let, anhte a matu mara hpyi ding lu ya ai wa, Yesu Hkristu na rai nga ai. Hkristu a tsawra ai hta na anhte hpe kadai wa mi jahkrat kau lu na a ta? Na a majaw e, anhte shani shagu sat kau hkrum ga ai, sat nna tsan da ai sagu hpe zawn, anhte hpe nawn da mi ai, nga nna ka da nga ai hte maren, tsingyeng tsingdam, asu atsam, zingri zingra ai, hku hku hpan gara ai, singgu kring ai, shoi hpa, hkrit hpa hte ri nhtu n hkrum yang she, jahkrat kau lu na mi ni? N rai law, anhte hpe tsawra nga ai wa a majaw, ndai yawng hte hpe anhte grau nna hkap tang kau lu ai ni rai nga ga ai. Bai Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 103, kaji 12 hta mung, sinpraw maga gaw sinna maga hte san nga ai hte maren, shi anhte a shut-pyi mara ni hpe anhte hte shasan kau ya mi ai, nga nna tsun da nga ai. Shi a matsat tara n nga ai tsawra ai myit gaw, anhte a mara ni yawng hpe raw dat ya na matu, Karai Kasang hpe kanawng ya ai. Anhte a mara ni hpe raw dat ya na matu, shi kaw hpyi nem jang, Karai Kasang gaw dai mara ni yawng hpe malap ai kau ya ai. Akyu hpyi ga langai, Karai Kasang a simsa ai gaw, nang nga ai shara hpe ka-up da yu ga. Hpilipi daw kaba 4 kaji 6 hte 7 hpe hti mai ai. Lahkawng, tinang galaw kau sai mara ni hpe myit dum malu na matu, Karai Kasang kaw karum hpyi ga. Mara ni hpe sungdan tawngban na matu aten e loi la u. Masum, mara ni hpe rawt dat ya ai hpe hkam la u. Ndai daw gaw ahkyak adik ai daw re. 1 Yawhan, daw kaba 1, daw kaji 9 hpe hti mai ai. Masan dum n jin ai Karai Wa gaw nang kaw na yubak mara mahkra hpe gun la kau ya nna, lawt lu ai hte kabu awlaw ai, simsa ai chyeju jaw ya u ga law. Mahkra dan chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng a ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.